Manipur Top 20 News na tungan ba reliable source dari lokot jarga mata-mata di oiba maru oiba ipaw sing patukan khangam jai ahanda pawda Central Force na kumai yengduna leire State Force na maya yaudaba kaiga manare amuko gi site gi asumna fongdorakli Manipur da ethnic line da politics to handuna ethnic polarization ama chawna lehle haiba galoina apunba Manipur gi apunba kholaw longminaduna chakot lambida changsin minabagi mota magi kanglup gi oiba apamata Kanglup masih gi marta khana chainaba hegat hanbata natana masing yamlaba Central Force na kumai yengduna leire amasung masigi matakta State Force su maya yaugraba kaiga chap manare haina amuko gi President Sanjoy Sorokhaibamna phongdorkhre ngasi kwai kaitheda leiba amuko gi office ta koirei lemarel maira paibi apunba Manipur kohar MSF ki lusingba singa saruk yaduna pangthokiba pawgi mifamda phongdolotuna mahakna hai Manipur dagi tangdu leitaraba phibam asigi matang taba warosin ama porpa ngamdriba asigi Teksak pumba India lengang na pugadamani Central amasung State Force ki matawsing asibu sahi kya lisang sitna India lengang na yengduna leiba haibasidi makoina thawaina tawhanba irang ni hairidabagi maram leite ethnic line da Manipur macet thugaiba galoina na mutat khraba amadi lekha tanaba sinba yaroi Central Force ki mamangda thagdoksing thokpada yenglaga leibagi wan tok karino haina hangalduna kumja 1990 dagi hogduna Union lengang na Manipur bu maikei kya da kangkong China ba honor liba singdagi Manipur gi miyamna tamlakiba parasing atungkumba makhatana tamlakloi hainingai leiti haiki amaromdana OP thaba India lengang gi yoktuna thamliba kuki khulai paibasingna hakthengana sagatli Haumi Youth Front hokiba chahi kya gi mamangdagi Manipur da changsilakliba mitopsingna chingi lamsingda umang koktokuna OP thaba amadi drug lalolbagi thabak lamdamsida chatharpana yelhongaidagi khundaraklaba phurupsingna achauba chaitheng ama pire OP thabagi thabaksi India lengang na yoktu thamiba kuki khulai paibasingna hakthengna sagali amadi lamdamsigi yelho phurupsingda mihat mipun yekhai thingaiba amadi aki akhang okhanbagi thaong kya toina lakli haina Haumi Youth Front ki General Secretary KH Johnson gi chirol amana phongdorakli terol sira makha taraduna hai kuki khulai paibasingna kumja 2023 gi May 3 dagi atamna na maitei singda landarpadagi lamdamsi tangoi tana chakli misimina thokpadagi sena khainabagi maichakna yumthong kaya mikap mirau khol nali Manipur tampakta tariba awabasi jingi lamda phanglakpa yabagi akiba leibana jingda yelhongaidagi kondaklaba purupsingna kuki khulai paibasingi mayakta ihou sagalakpagi mami tarkli logi wangmada kuki khulai paibasingna maning tamlabgi damak aronba lambi German Tiger Road chembada athingba piba OP thaba thingba amadi kuki khulai paibasingi camp saba yaroi haibra singba kholaw lawba horkle ikhang khangogdana ireng liamai khulda yekhai thugaiba tholakpada natana khulgi chairman da aki akhang pokhalamba laibak thibani masida natana nungda kuki len thajilambagi thaong yongna laupu tanbagi moongni masi Myanmar da base tawba lawhalup singi ka henba lujadaba thaongni thaong si lamdam sigi miyam gi mayaktani India sembada kuki len tawba leipa ama yaukibra kaiba yaroidaba Manipur gi ngamkhai India lengang na yoktu thambiba kuki khulai paiba kharana hanjin temsinabada yengdun leibagi nunggi oiba wahantok hanglakli jingi chana kanglonga tampaki chana kanglonga khenariba karigino masi India gi karamba Thoksilno Manipur si mayai ka pachinja ki leipak ama oiraklibasidagi kanba haibasi India lenga ki thogdangna tabra masigumba thawngsina lamdamsigi yelho phurup singbu thawoidabagi mami chawna tari India lenga ki achan birai naibagi thawngsing mami chawna tare Manipur da hokiba mioi kyana India gi mahut chinduna pangthokpa amadi malemgi pambakta achauba mafam kanjuna mingchet kya porakpa ngamkhre lengak sigi achan birai naibagi thawngsina lamdamsigi miyam India natrabagumna phahole Tatharibo thawngsina Manipur India da fulhanbagi wantok karino Southeast Asia da sahi kya maning tamna palamba leipaksi India lengangna hanthana yengbanara Manipur da ingtapa poraknwagi damak India lengangna achan mira naibagi wakhal thadukuna manaba miyeng yengba amati yelho phurup sing ikai khumnar matamda oiba ngamgani haina phongdorakli makha tarpada makhal amatagi Harao kumei tawba yaroi lakatoriba bosem amadi kosem na loba sahigi class 10 amasung 12 exam leibana Maram oiraga lamdamsida nongmata kangdana hauksi lauba isai nongmai mela amadi maram chadana chaksa haisanabana chingba makhal amatagi Harao kumei tha asigi kunga mathedagi pangthokpa yaroi haina Universal Mothers Organization UMO gi Organization Secretary KH Hasna gi serol amana phongdorakli COVID-19 dagi hauraga kalupi irangna maram oiraduna khonai sigi tungi yumbi oirakadaba mahiroi singi punsi miyamga loinana kanminasi UMO gi matai loisang singasu mayai loisangi warep sibu inbiduna isa gi laikai da thingba sing thambiu maira paibi amadi club singasu sagatpiu hairi loksing pokai dagi pukatcharaga loksin bada yamna kanagadaba case ama
पाथोक्तुना खंजरी मदुदी ब्रेस्ट कैंसर नाहलकनबा मरमसिंगी मनुंगदा चिनी का हेना चाबसु अमा ओइरी मैम खंगमिनसी अखोइना चारिबा चिंजाकता अथुंबा चिनी की सरुक का हेना यावरबदी ब्रेस्ट कैंसर की रिस्क हेंगतहली हाइना नौना थिनबदगी खंगले मसीदसु नतना कैंसर सेल्सिंग लंगसुत्सु संदोखिबा याय हाइरी यूनाइटेड स्टेट्स लैबा यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास की एमडी अंडरसन कैंसर सेंटर दा असिस्टेंट प्रोफेसर ओइबा पेंग यांग हाइकी उसी सिंगदा चाइंग तौना येंगबदा चिनी की सरुक का हेना चाब तारबदी कैंसर नारको याबगी रिस्क वांगना लै हाइना खंगलकली रिसर्च ना हाइकी चिनी का हेना चाब मतमदा एंजाइम मखल अमा अमसुंग मरी लेनबा फैटी एसिड मारांग कायना थोगलकपा मरमना कैंसर की रिस्क हेंगलकपनी हक्चांग मनुंगदा तरागनिथोय LOX कौबा एंजाइम का हेना थोगलबदी तरागनिथोय HETE कौबा फैटी एसिड की चांग हेंगलई ममांग पांथोकिबा स्टडी सिंगसु चिनी का हेना चारबदी ब्रेस्ट कैंसर की रिस्क हेंगलई हाइबा खंकी अदुबु इन्फ्लेमेशन मरम ओरिजुना कैंसर ओरपनी हाइबा थाजनकी स्टडी अदुदा सरुक याकिबा यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास MD अंडरसन कैंसर सेंटर की प्रोफेसर लोरेंजो कोहेन हाइकी अंदक पांथोकलिबा स्टडी असिदा चिनी चाबना उचिगी पेमरी ग्लैंड ट्यूमर ओहेलकप्रा हाइना थिजिनकी अदुना का हेना चिनी चारबदी हक्चांग मनुंगा 12 HETE कौबा फैटी एसिड की चांग वाखलतुना ब्रेस्ट कैंसर ओहेलकपनी हाइबा खंकी स्टडी की सरुक अमा ओइना रिसर्च टीम अदुना उची सिंगबु कांगलुप क्या थोकना खाइदोकलमी उची कांगलुप अमदा अककनबा चांग चिनी पिजबग लोइना कांगलुप अमदना चिनी की चांग वांगना पिजरमी चिनी खतंग पिजबा उची कांगलुप अदुदा ट्यूमर फॉर्म तरुकपगी चांग चाद कुंट्रा ओरमी अमरोमदा चिनी का हेना पिजबा उची सिंग अदुगी ओइनदी ट्यूमर सेल फॉर्म तरुकपगी चांग चादा यांखैगा निपान ओइकी चिनी की चांग यामना चाबा मतमदा लंग्स कैंसर नारकपा याबगी रिस्क हेंगलई हाइबा स्टडी अदुदगी खंगबा ngamki स्टडी की रिपोर्ट असी कैंसर रिसर्च जर्नल की ऑनलाइन एडिशन दा फोंखिबनी मरमसिना अनौबा नन इमेजिंग मेथड अमना हौजिक चत्थरिबा ब्रेस्ट कैंसर लाइंबगी मओंग असिगी महुत सिलकपा याय हाइबा हंदकता नौना पांथोकिबा रिसर्च वर्क असिगी रिपोर्ट की खंगबा ngamle स्टडी अदुदा सरुक याकिबा स्वीडन दगी अपसाना यूनिवर्सिटी लैबा सेंस सोरेंस ना हाइकी अतु मतमदा अनौबा मेथड असिना इन्वेसिव टिश्यू सैंपलिंग की महुत सिंदुना कैंसर लाइंबगी थोंग चतरपा याय ब्रेस्ट कैंसर की लाइन चथबदा HER2 ह्यूमन एपिटमेन ग्रोथ फैक्टर रिसेप्टर टाइप 2 क्या यामना चाखलकपगे हाइबदु मांगजौनना खंदो यामनमक तंगाई फदे HER2 दा अतमना टारगेट तौरगा ब्रेस्ट कैंसर की लाइन चथबदा सेल का हेना चंगी अदुबु नुपी क्यागी पुंसी कनबा ngami हाइरी हौजिमक्ति HER2 की तांग वांखलकपरा हाइबदु खंगोनबगीदमक सर्जरी की मतेंग ना टिश्यू सैंपल लौरगा येंगली नत्रगना लिवर सरू अमदी अतै हक्चांगी कैटसिंगदा येतुमना थिंदुना टिश्यू लौरगा बायोप्सी तौरी इचम चंबा मोंगदा नन एविसिड टेक्निक सिनादुना होल बॉडी PET CT एक्सचेंजिंग कैंसर लाइंगबा यागद्रा हाइबदु खंगोनबगीदमक अनौबा स्टडी असी पांथोकिबनी हौजिक लाइंगलेबा ब्रेस्ट मेटास्टेटिक कैंसर पैकेज तरागा तरुक की मरमदा रिसर्चना कुपना थिजिनकी मेटास्टेटिक कैंसर हाइबसी हक्चांगी मफम अमदा कैंसर नारमदगी अतै अतोप मफमदा संदोकिबगी थोंगमुनी हानदगी तनदुना लागलिबा कैंसर लाइंगी मओंग असिगी महुता इचम चमना नन इन्वेसिव इमेजिंग मेथड ना कानाबा हेली हाइबा स्टडी असिदगी खंगबा ngamlakibani स्टडी रिपोर्ट असी थेरानोस्टेटिक जर्नल ना फोंकी अमरमदा UAE यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर अमर अमीन लुचिंगदुना चथकिबा स्टडी की रिपोर्ट ना हाइकी सेफ्रॉन बेजन प्रोसिन ना लिवर कैंसर ngatupangammi मालेमदमी ख्वाइदगी यामना सिहलिबा कैंसर मखल सिंगी मनुंगा लिवर कैंसर ना ख्वाइदगी मकोक्ता लैरी अदुबु सेफ्रॉन बेजन प्रोसिन की mateंगना लिवर कैंसर मांगजौनना ngakpa ngammi हाइबा स्टडी अस्ति खंगबा ngamki स्टडी की रिपोर्ट असी एंटी कैंसर ड्रग डिस्कवरी दा हंदकता फोंखिबनी हाइबा आर्टिकल असी रिलायबल सोर्स ता युफम ओयरगा फोंगमनी अदुबु मसिना मेडिकल प्रोफेशनल सिंगी पक्ताक सिंगी महुत सिन्नबगी पांदम अमदि नति हाइरी वीडियो असिबु पाउदमदा सोइखि लांखिबा यावबसु ngakpigani amadi channel asibu subscribe tawbi damukta thagappa phongdoksari tung koina miyamgi siba tawbu ngamba oijage।